Assalamualaikum rakan-rakan waréh lôn. Nyan nyang na bak layeue HP nyoe, sebahagian daripada Honda Beat. Na padub-padub neuk mungkin di video nyang ka likot na lewat cit, video nyang ka lheueh na lewat cit. Nyoe nyang hana neufollow, neufollow lé bang, karena barang istimewa, barang berkualitas untuk Honda second. Insya Allah lôn tampilkan bak TikTok sabe bang beuh. Nyoe untuk thon nyoe bang, thon 2024. Surat-surat lengkap, warna hitam metalik bang. Kan warna hitam metalik thon 2024. Surat-surat lengkap, plat ngon pajak udép, mesin mantong super, bodi mantong mulus. Nah, nyoe bang beuh thon 2024. Nah, nyoe untuk keu baret-baret lecet nyan sang payah tapakai kaca pembesar untuk tamita bang kan. Ya, untuk baret lecet jih. Nah, nyoe keu mesin bang, ukuran moto tronton. Jadi ditarik bang ah, moto tronton. Cuma nyan haba-haba sehari mantong bang. Nyoe keu mesin leupah lagak, mantap that bang. Jadi untuk Honda warna nyoe bang, nyoe pilihan yang sangat langka bang. Payah that na warna nyoe bang ah. Nah, baroe kon payah taindem bang keu Honda baru kan. Honda baru payah taindem. Inoe siat nyan teubiet nyang thon tinggi payah taindem jih bang. Payah that teubiet warna inoe, payah that taindem. Nyoe warna spesial bang, thon 2024. Nyoe keu bodi mantong lagak, nyoe baret-baret hana, pajak ngon plat udép, surat-surat lengkap, nyoe keu bodi mantong lagak, nyoe bodi cit lagèe aneuk dara woe imon bang. Lagèe aneuk dara woe imon dah tunjuk bang. Nyoe keu bodi. Nya, nyoe keu mesin mah leupah that lagak bang. Oh, lagèe lôn peugah tadi. Haba mayang, nyoe moto tronton mantong ék tarék bang. Nya, nyang inti jih Honda mantap, super berkualitas bang beuh. Nya mah nyoe warna biru ungu bang. Ha, agak biru ungu thon 2025 nyoe tapeuto, tapeuto keunoe beutôi bang beuh. Mangat selang boh hidong lôn bang. Mangat selang boh hidong lôn hana gitu. Nya bang ah. Nya bang dua. Thon 2025, surat-surat lengkap, plat ngon pajak udép, mesin mantong super, tipe remote bang. Tipe remote, remote mantong na dua. Nya, super barang bang. Kan? Jadi nyoe nyang minat-minat langsung ju neujak u lokasi bak tanyoe bang untuk Honda di ateueh 2017 ka jeuet kredit. Jeuet taajukan kredit. Ha, di ateueh 2016, 2017 ka jeuet taajukan kredit. Jadi uroe raya ka toe mungkin awak droen untuk meumita Honda. Dan kan apabila ureueng droen nyoe jiôh, na syedara inoe di Banda Aceh, jak kalon unek lé lah. Jak cok unek, jak cek unek lé, jak cek pembukuan lé, apabila memang ka cocok, ya kan? Apabila memang ka cocok, harga jeuet tanegokan di lokasi, péng neukirém karena saksi kamoe teurimong, bang beuh. Nya mam dua. Nyoe Honda leupah kan nyoe bang. Super barang. Super barang. Oke abangku, semoga berkah, langsung na OTW ju keunoe. Nah, nyoe tipe remote 2025 bang. Barang keuban tapeugah cit lagèe bak showroom mantong bang kon. Ya, tiga-tiga mantong na bang. Ya, bagi rakan lôn nyang minat untuk Honda nyoe langsung OTW. Neucok nomor WA lôn inan, insya Allah berkah dan Honda berkah bang beuh. Ya, terima kasih banyak bang. Assalamualaikum.